Assalamu alaikum mardum. Gurje pervaz ki Moskva Tajikistan. Her hafta Huru Merava masa numarı 4'teki ekran zang zani. Aynı mekana usmur eğer bir skitka dura. Lüb boycuy tar Tajikistan da sabka az. Tertu et ujistan lüb boycuy da sabka dura. Anayın malumat pura. Hop, jigaro. Borda şu boşayın. Assalamu alaikum baradaro. Rahmat kamo ki bakay farhod ve akay usmo ki mo suzen skibre dura. Az onho dersas namden ve yakçan kovaz oya ki. با اونها ما در اشان کار درمده و در یک چند کارها هم میتوانید کار نموید و رحمت کنم با اونها که کدومه استودیست که بیاد در کار باشم مراجعت نموید ما توها زیرا به همین کار کسیم و یکم پرابلم نشده است بچه ها استودیست که بیاد در کار باشم برشه سکنید جای پتیند با مقصد کرومی سرویکا خو مگزین و کوریر خو دستفکا любой корда мешад дина бромодаги буд дертер россия любой жой ба карда метяд ай 16 то 8 соло одам боша фарқ надорад духтаро мардако фарқ надорад ҳама да карда метяд бачо занг занед ҳама зурай гарантия дора одами бовария бачо худ мой што ҷо мехона ка чикор мекуна и договор шай инай договор шай чипҳои арзон дар кор боша марҳама авиакомпания арзон действительно чипҳои арзон мефурӯшад ай канали усмон рега занг занед скидка қабул кунед марҳамат кунед бачаҳо телефон қиласизлар усмон рега несаларин действительно арзон қилиб берад ӯзбекистон тоҷикистон қирғизистон фарқ надорад действительно нархи дастрас нархи сиз чи ака қандай бу чоткими чӣ қилишед ака регар бапеш برای ماشین همین خیل خطی رفته اومده استم چه خیل رفته اومده؟ ساعت پایزه یکان خدمت باشه تلفن کنه مایلی بچه ها زن زنید ای کانال اوست السلام علیکم بچه ها این نبور داریم مرخمت زکست کنید ده روز اکسیا 550 سومونی اکسیا ارزون با توخوا داریم دستفکه داریم بجوی میبریم چیزی در کار بشود ای مو زکس کنید رحمت او یارم قازون گشو کارو چی بچو سرکه در کار بز در کار می دانا سوت قای سوت ده از اون بستت از اون سیستم هر خیلی از اون کلمه با قیمه انا با یک من گسفندوی سودا شده گیا 1500 میگه گرفته گی بداس انا امین پای ساعت دین با دین نمه ها پری گسفندوی وزی کلیتکا او طرف هم گسفندوی سودا دوران دیده یکی مزور میگه گرفته گیم پولا سودا سرشید او پرا دیم سودا را یعنی بچه ها سودا کار شده بوزی هم کسی میدید من هم ارگه باز طلب کنید با اگر کوی خوب هستن دید که سیز اولای لیک سودا اون باش لیلی دیگه مقصد ده هم باش هر دیگه اونش لی ونیچو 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 از اول سی ساعت سی سوز گفت دیگه وانا اون بس سال بلکه لگه نگاه کوزی من اشتر لاس وانا آره نمادر دیدی یشته قول کروش کوی لاز پارتی از مگه معقول بله بله ترک بیل کوزی سال دو سال اوه کلم بوده سعی نه ها نه بچه Ana, hoş bu kaşkan sağda okuma aç. Ana, hazır olsa hiç ses çıkmadan. Şu neydi lan sağda koyla? Avcıya çıktı sağda. Hiç pişme yok sahardan. Kırık!
Hazır düz hadi yaptı dedim Ege sağlı olsun bana. İyi parti ya. Dile var çok. Şomet ya. Ya bu mu bineyim? Ya makasa. İyice bir Gusman da. Mobilya mekine oluyor yakın imazörün ahım olacak ya. Mobilya mekine mekine sağlı okuna da gel. Bu kilit kayan kıymetlara. Peki hemen o sağlı olsun da gevaz resmi tutunan. Yok yine daha. Sonra da duramadan. Sonra da maydana seyonka çıkarayım. Bu malı bu sene kalona. Her o çiçeği az olur. Sağlı okarayı bu da sınav duas. Yak. Bu sağlı oy safi. Önce sağlı da giyim ona. Kabutaka. Sağlı dura. Ay dua zor şana savdu. 2000 ikne çıkılıyordu. Dua zor düşse savdu kara gibi biraz. Nadı da gel. O hozi. Bana mı ka savdu ra? Ha. Dile da ana kusmandı. Peki bu hocam sarşı da gel. Bu ya kusmandı ga. Boz koca bir yerim. Hu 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 hu. Sotullu mu? Geçi yendi. Kap. 100 kan. Ana. Seyaz orun ıssas o mu? Pozi nav barakaşıyla. Ana emin ol. Nav savlu doş. Bana gidip de giyen. Dısar. Ne? Dısar şamcım onda giyen. Dısar. Kuş korça. Tamam. Asla gözü. Neki uş. Seyaz orun ıssas o savlu doş. Neç bu dedin bunu? 27 diyorum. Savlu doki gani yok mu çıkıyor? Ana. Daha zor alsan mega mobilya. Has. Yani ya çıkar. Arzun parametre. Yanına değdi. Bana ver ki bu. Bunu sağlık kıldı mı? Bana katı koçkur kıdırası lan bana katı koçkur. Bur. Kırgen bozuldu ya. Sağlık olsun. Taksiye mi zeka? O mu bu mu? Sağlık. Hiçbir nar koy gel. O 6000 nar koyuldu ya. Mumile kılamız değil ha. Şaş hazır mı ki? Mumile mekine mi kadar uç. Dedi de koçkur kalonlar. Başa. Ana. Müslüman bir sürü ay. Ötüyle ötüyle poiz geliyorum. Tez tez. Mana Gusman'ı kalın bu. Barra çeker koruyor mu arhama? Hani barro? Hasta yüce. Ya dönüş normal. Sotil etti mi? Yol etti mi? Sotil. Aha. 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 Savdo meşan ege. Oli savunlaşılar. Ece maydayam dolayı kalınlam dolayı. Şu bu savdo şu. Şitir şitir. Bana. Oho. Bana önce buzu varsa. Bana bu çıkma namazı var. Uçta uçta koysa tez tez. Hey, az olarak ifsaz bu bana. Bu niye çimi yedim aydanı? Sakizanlı. Bana onu. Sakizanlı. Ben demen tutturayım şuna şöyle bayla koyayım. Hayır inleme şeyleri turadı işte o cırat ola ki. Ana. Ben seni takı pürsken geldim. Niye bunu karıma şoklayım ben deydim. Karoçi. Bunu 2000 kıldı onu. 17 kıldı. He okuyan bu arada. Niye? He bugün vivi katta. Bunu turu çıkarım onu. Bu takı bu. Nasıl o gana? Doğru mu? Ana. Çiki çiki. Bunu maydara o. Bunu katta o. Daha zorsun. Yine hazır alsasın. Sağ ol doktora. İnandı. Bu safhedi şahıs. Ama safhede var nişan edeyim. Onu gire. Şurta tomoşun gire. Bu burcu yutur olmayıydık. Bu bunu kütmüş kolaydı. Yoktum bana bak. Toz güzel. Bana argin alay taka. Yani argin alay. Taka çan. Çorunu imazı olmayı da mobilya meşan. Peki. Dizgin mi şunu? Ah daha zor salsa savdo karaya gel ne adı? Buranın neçi dedi? 25 dediğim daha. Yok. Neçine ne koyacağız? 5 yaptı. Ha? 25 yaptı. Ha, düğünü mazori ne yapma odaya? Mumilya doğra ne kadar? Peki kuskurça kalın Kocaman neçi yok oldu bu? Savdo kıldı mı yok mu? Yok. Neçi bunu ne koyduyuz bunu? Yoş koy, karımaz bu. Yoş mu? Tükülü bu kan, bu kaysa ne? Yoş koy, değil mi? Yoş koy, değil mi? Yoş koy, değil mi? Kaysa biri?
Bu mu? Bana şu an. Soğuluk mu? Soğuluk. Yani hazır olursa yine hazır pancoyu girip de gidip taraf. Bursa'da. Tam açısında. Karot şu. Şu ne siyonkar boş geldik. Kötü yerim. Yürümüzü. Hani zor musun lan? Gülle uçurakan siyonkalı buraya yerim. Tamam. Ne var böyle? Telefon olmadın bunu. Neçe? 1900. Ana. 1950. Hazır mısın pancosu? Sağ ol da şuradaki. Köy. Kurasa kırgın da. Çirti olasam, tipi olasam bana kere oluyor diye. Kokulakan parti. Onu soğuluk deysem soğuluk bu. Kuzu deysem kuzu. Bana bir gün vurgu çöle bu. Bir taraf hem şurak ol. Bir gün bana sudura veka veka sudura üretti. Bana o sotken kim böseyem. Ne çiğ oldu? 12 yarım. Sottin ha? Hani hazır 250 kuruşta gel. Moda.